Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 62. Serka Dios so mi alma ta na pas. Serka Dios so mi alma ta na pas. Ta di dje mi salbashon ta bini. E so ta mi baranka i salbashon. Mi fòrti, nunka lo mi no tambaldiá. Te ki dia boso ta sigui kore basha riba un hende i golpi'é, manera un muraya ku ta kènter, un serká ku ta serka di kai? Nan úniko antoho ta tumb'é, fingi, esei ta nan jilea. Ku nan boka nan ta bendishoná, ma paden nan ta maldishoná. Buska bo pas serka Dios so, mi alma, di dje so bo por keda sper'é. E so ta mi baranka i salbashon, mi fòrti, nunka lo mi no tambaldiá. Mi salbashon i honor mi tin di Dios. Dios mi baranka firme, mi refugio, mi pueblo konfia semper den dje. Deshogá bo kurason serka dje. Ta Dios te ta nos refugio. Hende, un rosea, nada mas. Hende mortal, puru ilushon. Riba balansa ta nan ta subi, tur huntu apenas un rosea. No konfia den biennan ranká. No buska nada ganá ku ladronisia. Si bo poseshonnan ta rende, no pega kurason na nan. Mas ku un biaha mi ta tende e palabranan ku Dios a papia. Poder tin su fundeshi den Dios. Den bo, Señor, tin tur bondat. Sí, bo ta paga kada hende segun ke meresé pa su aktonan. Salmo 62. Salmo ku ta un salmo di sabiduria. I versíkulo 11 ta e parti ku nos tin ku keda ripití. Poder tin su fundeshi den Dios. Ke men di ora ku hende ta hasi yen kos, nos mester wak ta for di unda e poder ei ku nan ta hasi ta bini. Paso poder tin su fundeshi den Dios, ke men di ku kada kos ku nos ta hasi, nos mester ta ankrá den Dios su spiritu. Nos mester ta ankrá den e Spiritu Santu pa e lokualnan ku nos hasi haña poder, manifestá poder i laga nos bisa hasi lokual ku e tin ku hasi, pues su propósito ta bira realidat. Tin hopi hende ta hasi kosnan riba nan mes deseonan òf riba nan mes akshonnan, riba lokual ku nan ta kere ku ta bon sin konsultá esaki ku Dios Todopoderoso. Siendo ku nos sa ku e tipo di ideanan aki ta kaba na nada, pasobra tur kos ku tin poder i ku ta keda manifestá i ku ta keda pa semper tin nan fundeshi riba Dios Todopoderoso. Anto ta p'esei e relashon ku nos mester tin ku Dios mester ta unu hopi bon. Pasobra ta Dios ta duna nos e salbashon, ta Dios ta duna nos e honor i tur lokual ku nos tin ta pasobra nos ta tuma Dios komo e baranka firme den nos bida, komo un refugio, anto asina ei nos por sigui. Paso manera e salmo aki ta bisa hende ta djis su rosea, nada mas. Hende ta puru ilushon, ke men lokual ku un hende bisa ta su palabra, pero lokual ku Dios ta bisa ta palabra di Dios ta. Palabra di Dios ta su palabra. Anto e ora ei nos mester sa ku semper bai nos tin ku keda hankrá riba e palabra di Dios pa kosnan bai bon den nos propio bida. Anto pa ora ku Dios papia un palabra, nos tuma e palabra aki komo e palabra ku ta palabra bèrdat i ora hende bisa nos algu ku no ta laga nos bisa algu bon, nos ta bisa esaki ta un rosea nada mas, ke medi e no ta lokual ku Dios a bisa, pero e ta lokual ku hende mortal a bisa. Anto, ora nos pone Dios. Ku e ta bai bisa e palabra, anto eri nos sa ku nos poder ku nos ta bai tini tin e fundeshi den Dios. Pasobra ora hende papia, hende ta djis un rosea, kreashon di Dios. Ke men di hende su palabra no ta e palabra final. Anto esaki ta hopi bon pa nos por komprondé ku Dios su palabra ta palabra bèrdat, Dios su palabra ta palabra final i hende ta djis un rosea. Ta p'esei, serka Dios so nos alma ta i tin pas. Dios bendishoná bo rikamente.